Eine neue Waffe ist im Farmhaus-Versorgungsspind. Im Farmhaus. Welches Farmhaus? Hey, der Big Boy. Der blärt in der Gegend rum. Die Exit-Strategie. Und die hammer. Scheinbar do vorne net. So, was hammer do für e Mauer? All right, here's the situation. This pass is the only way out of the valley, and the army clearly doesn't want us leaving anytime soon. So, why don't we just climb it? We don't know what's on the other side of that pass. We're going to need food, medicine, transportation, you know, the usual. So, what? We need to tear it down? What? Nah, no way we can tear down this barricade by hand. Zeds would have us for breakfast before we made it 10 feet. Can we blast our way through? What? I'm thinking outside the box. No, I like it. It's got a certain devil-may-care panache. So, what's the plan? I guess we need to find some explosives. Big ones. What about the other survivors? You can't just abandon them and hope they figure out the problem with the water. You're right. Start putting out calls to everyone we know. Tell them to get ready to move. We're all getting the hell out of here. Startklar. So, jetzt brauchen wir wahrscheinlich etwas Sprengstoff. Ja, und? Weiter? Was is los? Marcus ist traurig. Die Hoffnung sinkt. Warum? What do you think about trading resources with other survivors? Not only does it help everybody, it's gotta be easier than hoping we get lucky with our scavenging, right? Eigentlich kann ma da hinten noch einen Außenposten einrichten. Wie schaut denn aus? Missionen? Geht einmal nix. So, pass auf. Außenposten. Da hinten mein ich ganz gut. Da gibt's jede Menge Ressourcen. So, am besten. Oh, Crasher. Collect some explosives. Come with me. I've got an idea. Now, if we're lucky, when the troops pulled out, they left behind anything too heavy to carry. Maybe including artillery shells. If they did, the ammo would be in this warehouse. There's just one problem. Let me guess. Hordes of shrieking, ravenous undead? Congratulations. Your lesson will buck up to any four-star general by now. Sammle Sprengstoff. Geil, schön, genau vor der Nosen. Praktisch. Looks like the moment's passed. Aber eigentlich wollt ich da rein. Mach mal zu, da zickt's. Da is nix, eh. Something's still moving around in here. Leuchtsignal. Mit dir, du, ha? Wouldn't be a bad idea to set up here. Really? Are you sure? Yeah. Gute Frau, nicht diskutieren. Einrichten. Ja, du, ha. So, die hammer dumm und deppert geprügelt. Des is die Frage. Die Mine, wie haut die ab? Ein Zombie, lauf mal rein. Mag sehen, was passiert. Ja, und? Bei mir funktioniert die nicht, oder wie? Gott sei Dank. Der Original Chili Chonga. Dog on a Stick. Geil. Wobei, ausverkauft. So, jetzt hammer gesagt, Sprengstoff. Pass auf, Mine. Zur Verdauung. So wie jeder, ha? Crap. That's gonna bring trouble. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. Scheiße. So, das war die Mine. Die hat bestimmt gesessen. Oh Gott, schön. Freunde, ich bin gleich im Arsch. Good thing my tape recorder was running. You're gonna wanna hear this. Gotten ourselves to a jam. Sounds like they're in a bad spot. I wanna offer them a hand. Here's the coordinates. Also, mir klappt das. Oh Gott, was da los ist. Bin ich blöd? Voll. War die Rettung, der Wecker. Den Deppen konnt ich da schießen, gell? Vielleicht sollt ich mich verbrunzen. Die Lage ist fatal. Jawohl, da rennt er, seht das. Mein Tempo. Gott, der Willen, schön. Diese Saubande. So, wir sind verletzt, gell? Trifft sich gut. Die Gleitschutz, die brauch ich ja. Wobei, ich düs ab. Die Lage wird mir zu heikel, schau, was da los ist. So, die Missionen sagen: Verbündete in Schwierigkeiten. Wo ist bei Domi? Ja, du lieber Gott. Aber drei müssen durch. Warte, Feuer. So, da geht schon. What's up? Gibt da Mission? Ne, gut, oder? What's the word? Sprengstoff. What's up? Happy to help. We might actually unfuck ourselves at this rate. Begib dich zum Lagerhaus. Oh Gott, muss das jetzt sein? Heads up. We got zombies coming in. Bin ein bisschen angeschlagen. Leider bin ich Auto Wulsi. I'm loaded up. See you back at base. So, da gibt es Munition, gell? Be waiting. Nehmen wir Duncan mit. I'm bringing this stuff home. We'll be ready. Und den Krempel gönn ich mir. Good, right? I mean, it doesn't suck. Jetzt muss ich allerdings. Scheiße, was tu ich? Eigentlich mehr, hätt ich meinen Charakter wechseln, gell? So, Mann, der bockt das nimmer. Wobei, scheiß drauf. Wir gehen auf Risiko. Aber ich werd nochmal zum Außenposten schauen. 9 Millimeter. Die M9. Also, haben wir. Das lassen wir da. Nehmen wir ein bisschen mehr mit. Watch the right. Na, Buam, aufpassen. Wir brauchen noch Mollys. Und die Hände voll. Finish it off! So, sie raufen da raußen. Oh, Edo, hä? Foto mit. Zeds up ahead. Not now. I can't believe that noise didn't bring any zombies. Sturmgewehr, da schau her. This is good, right? I mean, it doesn't suck. I'm loaded up. See you back at base. We'll see you soon. Pass auf, mit 30 Schuss.